Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda, ni sa vo tale toka qo vei keda e 17 na miniti me 10 na kaloko, e. Toso totolo tale tiko ga na liga ni kaloko ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tale tu ga vei kemuni ni sa qai sema toka mai ena wase ni gauna ni veiqaravi ni bogi kei koya ena bogi edaidai. Vakakina vei kemuni tale ga sa qai sema tale toka ga mai qo ena vuku ni Viti FM Facebook Live ena bogi nikua, ena vuku ni noda porokaramu taleitaki dau nanamaki se dau namaki ena veibogi ni Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka, oya na yau oqo ni na Botiboti. Veitokoni kina na kabani totoka, kabani vinaka dau vakarautaka mai na keke kana vinaka, oya na Punjas celebrating 90 years ena bogi vinaka edaidai. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qori, Ben Uciwai, sa bula vinaka, vakakina vei Kalaveti Roko, sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai na wase ni gauna vinaka qo. Vakakina vakabula tale tu ga yani vei rau na itokani, rau dova tale tu ga mai qori ena bogi edaidai, me rau nanumi tale tu ga yani ena wase ni gauna vinaka qo. Rau sa vagagalu toka qo, sa raica ga ni sa vuka mai qo na vuka ga mai qo e dua na itukutuku ni sa Colgate Smile tu mai qo o Lenora. Ia, da vakabula tale tu ga yani vei rau, vei tamai Junior, vakakina vei turaga naita, vei Uma Tukana, Ena nomudrau sema toka mai qori mai Kurasa Weno mai FSM. Ena bogi edaidai sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomudrau veitokani tu mai ena vuku ni soso yaqona. Ena bogi nikua. Noda italanoa ena bogi edaidai qo me baleta tiko ga na kena vakavititaki. Se na kena vavalagi, mai na vavalagi ki na vakaviti, vakaviti ki na vavalagi. Qo na kena dau tovolei me dau kau laivi mai tuba se me da kaciva na kasikasi. Gole mai e dua na vugoqu mai na vanua levu ko Amerika, gade mai ki na koro, ena dua na gauna sara e liu. Ra sa mai tiko, ra dau mai tataleitaka tu na vugoqu qo, na vuku ni nona dau gade mai na koro baleta ni dau mai vakayacori tu kina na siwa, vakayacori tu kina na qoli, qai mai raica tale o koya ni sega tale ni dua na kakana e rau volia ena sitoa. Se me rau veiciciyaki ena motoka sa matau tu ga vei ira ena vanua levu ko Amerika. Sa qai dau taleitaka toka na gole mai na koro, baleta ni mataka lailai, siga levu kei na yakavi. E lako tu ga na kana ika, ia, na kana ika e sega ni tu ga me ra lai kauta tu mai o ira na cauravou, o koya sara ga e dua vei ira na dau gade tale tu ga, me dau lai vakatawa tu ga ni boto, me rawa ni dau raica tu kina na ka e tu i boto ni sauloa me dau sarasara tu yani na loma ni waqa. Sa mani biu sara vua, soli sara vua so na wa ni siwa, me sa dau lai siwa sara tu na turaga qo, sa dau gole lesu mai, sa dau mai dusia tu o koya e so na ika, ika lelevu, me vaka na ta, na karakarawa, e so na ulavi, me sa mai dusia tu o koya ni oya nona lewe tu ni siwa. Ia, sa qai mani tarogi na turaga qo se na baca cava mada. Keitou sega sara ni kila ni tiko tale ga e dua ena loma ni vuvale ni a lai vakaraitaka koya ni dau vakayacori tale ga se dau vakayagataki na kasikasi me baca. Sa mani keitou mani gole yani, sa mani vakatarogi tiko na turaga ni Amerika qo. Ia na neitou brother gone qo, o koya e yacova toka ga na kalasi vitu mai na koro, se kalasi walu. Ia o koya sa lai vakamacala oti sara vei, keitou sega ni kila ni vakamacala sa lai cakava oti o koya. Sa qai mai talanoataka tiko ni mai talanoa tiko o turaga ni Amerika vei keitou, o keitou na vuli toka yani ni Suva. Keitou sa rogoca kece tu yani na italanoa me baleta na kena tovolei me kau mai tuba, se me gole mai tuba, se me sureti i tuba. Oya na kasikasi. Vei keda ena bogi vinaka nikua, na sa talanoa tiko na turaga ni Amerika qo. O na neitou brother qo sa cuva. Voleka ga ni kakabasubasu na neitou ibe na nona sa vakidiva ena italanoa sa talanoataka na turaga qo. Sa qai talanoataka na turaga qo, ni turaga qo ni rau bula vata ga kei na neitou nei, neitou nei o koya e vaka passport ga ni Viti, tu ga mai na vanua levu ko Amerika. E sega ni me sa switch, me sa lai taura na passport mai Amerika. Nona sa qai mai vakamacala tu na turaga ni Amerika qo, sa mataqali vakamacala ga eda dau vakaraitaka tu na kai Viti, e vakamacala ko me matailalai sara tu ga ena kena vakamacala. Sa mai vakamacalataka ga o koya ni gole sobu me lai siwa, sa mani muri koya tu yani na neitou brother qo, kila vinaka toka qori o Gadi, mani ni o koya ni tu ga mai na koro dau tola vua na boto ni koronivuli ka lailai, dau cici tu kina e dua na 1.5 na Seagull. Ia, sa mani vakamacala sara se cava mada na baca me sa na kauta toka i na boto ni lai vakatawa waqa tiko ena bogi ya. Se na siga levu ya. Sa mani vakamacala sara vei koya na neitou brother qo. Kevaka ena vinakata o koya na mani dusia sara koya qo, qo baca, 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 bait, bait. Ia, sa mani tara cake mai o koya na kasikasi. Qai tara cake mai o koya na kasikasi, sa roqoliga tu mai na kasikasi me vunitaki koya tu ena loma ni qana ni, se na qa ni kasikasi ena siga oya. Ia, sa mani vakataroga sara yani na turaga qo se me cava me na kena sagai tiko me lako mai tuba na kasikasi. Sa qai mani tukuna na neitou brother qo. This is kasikasi. This is kasikasi. You can fiu fiu on the kasikasi. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni fiu fiu on the kasikasi. Sa noda italanoa tiko ena bogi vinaka nikua, nuitaki ni na marautaki tu na vu ni noda talanoa. Me vaka ni a tu ga koya na veitalanoa tale se na veika eso me a vakayacora o koya, se me bau lai keli baca ni qele, ia si macala. Ke a qai lai keli baca ni qele ya, sa dua tale na yaca vou eda sa na vakayacana kina nikua na baca ni qele oya. Sa tarogi yani o koya se cava tale me cakava vua na kasikasi ni roqoliga tu mai, qai tukuna tale yani o koya, you can fiu fiu on the kasikasi. Ia da vakabula tiko ga yani vei Saini Mere Galo Lotawa, ni bula vinaka, a vakananumi tale tu ga yani kina qo na vei Jos Koroi, Vuate, o Vatiloka, Milika Vunibola, Ed Alesi Vodonaika, Maya Kolodisi, Jojo, kei na matavuvale Nabaikau, mai Rewa. Dou bula vinaka. Ben Uciwai, ni bula vinaka, Kalaveti Roko, ni bula vinaka, Mereoni Tuivaga, ni bula vinaka, cola vina. Naita, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na afternoon shift ga qori mai na Thames Hospital, mai na veibalabala vulavula mai Niusiladi. Vakabula tale tu yani qori vei Taniela Ligaqaqa, Isa, ni bula vinaka, ni bula vinaka sir. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Lembo e Sewa. Me qai dou nanumi ga yani kina vei Orisi. Orisi Go, isa, Go Rau, e? Isa, ni bula vinaka. Wise L Saukova, ni bula vinaka, cola vina, cola vina. Dua na bilo na kaci na pi ba, qori mai Navilawa, Yakete mai Ba. Isa, sa mani, ia dua na siga na qai yaco vei yani na kaci na pi ba qori. Au na qai veitaratara yani vei kemuni Wise L Saukova ena bogi nidai. Saunivalu Tukana, ni bula vinaka Mats. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dauna Camari, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei rau sega na tiko ga qori mai Turaki, Bereta, Qoli kei tamai Fipe. Ben Uciwai, isa, vinaka vakalevu. Io, qo dadabe tu ga qo e Waqa kei na oti dua na qaravi tavi, Waqa Makarasese tu na Viti FM. Isa, vinaka vakalevu sir, vinaka vakalevu na veiqaravi Mika, ia Milika Sivo, vinaka, qo Mark Rasekaseka, sega ni o Mika, e Mika sa oti sara na veiqaravi ena yakavi. Qo sa veiqaravi toka o Mark Rasekaseka. Kuna Rara, Deni, bula vinaka, cola vina. Me nanumi ga yani kina vei ratou na Butlers mai Kokomo, mai Kadavu. O Deno, Ima, Miss Do, Dume, vakakina vei Vere. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tubui Nona Yaca, isa, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina na i Nadera, o Momo Jale, Tana, Momo Tia, Tia, o Miki, o Taisko, o Joe, vata kei iratou na pauta, iratou na turaga tau. Wow. Ei, dou kakua ni pauta tiko valialia. Lina qori, bula vinaka tau, me qai ni sa vosota mai Melbourne ga qo, Lai, mai Bua, kalougata, isa, vinaka vakalevu. Mano, isa, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani vei kemudou na vakarorogo tiko mai qori mai Vabea, Ono, Kadavu, vakanuinui vinaka. Na Vau Veibilitaki, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei watini, Vuani kei Saravina. Aminiasi Ratu Lolo, ni bula vinaka sir. Black Cody, Den qori i Delainavesi. E Tina i Siga, ni bula vinaka. Ni no qori vinaka, i vinaka levu na sema tiko mai, Reapi ena Kailagi. Bula maleka, bula vinaka mataqali. Isa, vinaka vakalevu Linori. Isa, vinaka vakalevu Reapi ena Kailagi, vinaka vakalevu mataqali. J Moi, ni bula vinaka. Linori, vinaka na veiciqomi kei na veiqaravi. Isa, vinaka. Reapi ena Kailagi. O, vinaka, vinaka vakalevu na talanoa cecere na nomuni veiqaravi. Isa, vinaka vakalevu. Na Vau Veibilitaki, vinaka vakalevu na italanoa. Sobo. Reapi, rogorogo maleka na italanoa. Seni, bula vinaka. Reapi, sobo. Muhammad Sadiq Khan Ali, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na kabani ni Red One e Vadravadra. Ba ratou gole sobu tiko mai Nadi ena vuku ni cakacaka na civil. Vakabibi ga vei Yasawa Flyer kei Kaveni Nadramalu. Isa, vinaka vakalevu. Vinaka na nomuni veinanumi mai Melbourne ga qo mai Bua. Isa, vinaka vakalevu sir. Me qai votai ga dua na sere qori vei kemudou e Tao Settlement, Vunitogoloa mai Rakiraki mai Ra, e. Tinai Esther Bukarau, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Senivalu Tukana, vinaka vakalevu, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Simon Ceraiwasa. Levuka Street, sa bula o Simi Mari Cavani, o Sunia, kei iratou na gone. E Josaia Bula i Meke, ni bula vinaka. Mai Vatuwaqa, lako tiko na yadra bogi. Vakanuinui vinaka vei kemudou. Keitou mai Melbourne, sega ni guilecavi kemuni, keitou kai Bua kece. Sobo, Linori. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ni Milote Ratu Dina, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Tawake, qo ga mai Mildura, Victoria, Australia, Redcliffe, e. Fire Set Mana, drau bula vinaka mataqali. Isa, vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai, me qai nanumi ga yani kina qori vei Seve Peter Waqa Bike Ride, tiko ga qo i Funafuti mai Tuvalu. Qori tu sara tu e dua mai Bureta. Jen Boletaki Bureta. Isa, me qai nanumi ga yani kina timi ni Ovalau. Me ratou votai. Sa na votai tu ga na timi ni Ovalau ena bogi nikua, na vuku ni qito ni mataka. Jerry Nakoto, ni bula vinaka, cola vinaka, cola vinaka. Votai ga na dadabe toka ga qori mai Tunavatu, vakabibi ga, isa, vinaka vakalevu Jerry, na sema tale tu ga mai. Kaci ga Sefa, bula vinaka, Ekari Digauna. Sobo, bula vinaka tau. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, e. Linori, isa, vinaka vakalevu J Moi, me qai nanumi ga yani vei kemudou na keitou Nananuira. Oi, Nananuira, dou bula vinaka. Ira, Kelly, Ben, Leps kei Soni, e. Luce Vakaloloma, ni bula vinaka. Crystal Bell Wilson, isa, vinaka vakalevu. Reapi ena Kailagi, isa, vinaka vakalevu. Peni Maka, hi. Sevanaia Tavuto, bula vinaka, me kena ni magani kina vei Ifereimi Seniu, qase ni uluniwai mai Soa, Nakurutubu mai Ra, e. Lusia Vakaloloma, bula vinaka, Nadi Halfway Denarau. Keitou grog tiko ga qo, isa, vinaka vakalevu. Soni Mats, bula vinaka mai Peritania. Isa, loloma tale tu ga yani vei kemudou na sema tale tu ga mai ena wase ni gauna qo. Hey, Christabel Wilson, you are hacking our followers. Stop it. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda, Reapi, mataqali, vinaka vakalevu. Da qai mai sota tale tiko ena yakavi ni mataka, Senimere Galo Lotawa. Qai nanumi ga ni kina qori vei Josh Koroi kei au i Matasawa i Rewa, i Nasali Landing. Oi, dua watch mai i Nasali Landing. Kia vakava. Dokai tu vabuqa kemudou, e. Sa na mai cava tale tu kina noda program qo, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years. Ena vanua ni veitokoni vei keda ena bogi vinaka nikua. Isa, sa kemuni sa loud and clear. Kena veiwataki vei kemudou na veibuni ena sere tarava qo ga, o Nau, Taibil kei Adi Simon Bavadra, mai Natabua Koro, Lautoka, Nitaka, Kawawa, tiko ni kalougata. Sa vakanuinui vinaka tu yani, Dikinisa Laisenia, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Taratiani, Lutu na siga, bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina vei iratou na boys, e Mori, o Cila, e Mosi, vakabibi ga vei Vurewa ga mai Vunidrala, boy Australia, e. Senimere Galo Lotawa, ni bula vinaka, Jual Tamaidrua. Bula vinaka, me nanumi ga ni kina qori vei kemudou na yadra bogi tiko ga qori mai Nadi, qo Wais Liku Akuila. E dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani, Nino Ori, sa levu nomu ilavo, o cakacaka nikua. Sobo, sa da na cakacaka ga veisiga. Icolacola tu qo sa sega tale ni gadreva na ose. Ose mada sa mai vakabesebese. Io, Es Naivua, ni bula vinaka tau qori mai Mataitolu Farm mai Deuba, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Ia, cava toka i keri noda program qo, vakanuinui vinaka tu yani vei keda, vakavinavinaka tale vakalevu.